ma tutu ala singkop do hami dison ni anakkonmuna tulang. Gabe. Ro ma tutu hami mangulupulupi hamu. Na uli ri amang boru. Masititi ma siombahu dongan ilas ni ruma, otik so sadia pe annon na pinasahat ni hami anakkonmu tu hamuna. Sai Tuhanta ma na mambahen pasupasuna. Ima tutu amang boru. Jala mangido ma hami tulang. Gabe. Tulang naposo tu jolo ma dohot tulang na matua. Tarsongon i ma pangidoan nami sian ianakkonmuna. Mauliate ma di hamu parmusik i. Di na laho ro ma hami, di na laho manombanomba hulaula nami. Asa baen damang ma jo na hombar tusi. Mauliate. Baen parmusik. Inang. Baen hamu jo. Eang, eo, e. Tu pengantin, holan tu pengantin ma dohonon nami. Ingot hamu ma, holan dua do kejadian di portibi on na sangat-sangat campur tangan Tuhan. Aha ma i? Pajongjongkon bagas ni joro i dohot pajongjongkon rumah tangga. Holan i do, Tuhan yang sangat-sangat campur tangan. Holan i ma sian hami jadi, songon na didokkon ni natua-tua, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop. Anak pe hamu ris, Boru pe. Ima tutu. Hata i hata sitambahan. Dison ro do hami nantulang, ima kumpulan ni hita lansia na adong di Desa Banjar Ganjang on. Di haroro nami on tung mansai las ma roha ni nantulang dohot tulang, tung songon i pe. Anggiat ma tutu joloan ni ari on tutu rumah tangga ni tulang iba naposo. Anggiat ma songon dapot, songon na nidok ni situatua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe nantulang dohot nantulang iba. Asal ma tongtong hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat taulahon adat pamasumasuon tu tulang iba naposo. Sahat ma saluhut tu panggabean nang tu parhorasan. Ima tutu. Suang songon i nang sian hita nantulang lansia. Adong do hera silua nami di pesta pamasumasuon ni tulang on. Gabe jala horas. Sian lansia. Otik so sadia pe on nantulang dohot tulang, las ma roham. Mauliate. Titip ma sian ompu dongan las ni ruma, otik so sadia pe. Ima sian kumpulanta lansia, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Songon i ma jo hata sian hami lansia. Gabe. Eda Ompu Margaret sian donganmu PKK, donganmu kader kesehatan, dohot hami sian bidan desa. Selamat bersukacita buat pengantin. Ajarkan rumah tanggamu kepada Tuhan, jadilah keluarga yang berbahagia, keluarga yang kelak bisa ditiru oleh orang banyak. Jadi, hatop ma ro pinacinta ni rohamuna, marhaha marboru ma hamu, songon i Ompu Margaret dohot boru, sehat ma hamu ito eda. Ima tutu. Ro pe sada tanggung jawabmuna, sai mangihut ma hamu naposo, boi haduan gabe keluarga na saur matua. Ima tutu. Gabe jala horas. Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. Lolo na pinarsangapan, punguan na marlas ni roha. Dison jongjong hami pemerintah setempat, rap dohot sude unsur pimpinan naung pemerintahan desa. Ima di siala naung sahat pahompu nami manjalo pasupasu pardongansaripeon sian jolo ni Tuhanta marhite naposona i. Parjolo sahali mansai las roha nami, hami sian pemerintah desa Banjar Ganjang. Ala tamba ma bilangbilang ni sada keluarga di tongatonga ni desanta on. Molo sian hami, tangiang ma sian hami, sai keluarga na berbahagia ma hamu di tongatonga ni masyarakat na humaliang, di tongatonga ni keluarga besar Sitorus dohot Sitohang, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Di dos ni rohamuna ma palida hami apala ombas on, asa balintang pagabe na tumundalhon sitadoan. Arimuna gabe denggan hamu huida hami masipaolooloan. Ima tutu. Asa pitu inna mata ni ari, 12 mata ni bulan. Tubu di hamu antong anak na pistar, na malo mansari, dohot boru na boi pangolaian. Ima tutu. Sai maningkot hujur ma di topi ni tapian, manang tu dia pe pahompu nami mangalangka, sai tusi ma ramotan parsaulian. Sahat solu ma sahat ma tu bontean, sahat hami manortor nangkin dison, dohot sahat tu hata na uli, hata na denggan tu pahompu nami dison. Dohot ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Nami, Sianjur Mulamula di Sianjur Mula Tompa, Debata do mulana jala Debata do na manompa. Pandahon hami gondang mulamula, padomu tu gondang somba, padomu tu gondang sipanepane, padomu tu gondang sampora marorot, laos padomu ma tu gondang siadiat i, laos padomu damang tu gondang hasahatan. Baen pande nami. Mangalehon. dope na satulangmuna. I ma di siala ni ari na uli di bulan na denggan on. Ima tutu. Di na sahat pahompunami manjalo pasupasu pardongansaripeon sian pangalusi Tuhanta marhite naposona i. Asa nang dohonon tong pasupasu gabe ma i antong pasupasu horas. Rongkap ma gabe ma i antong rongkap ma horas. Ia marrongkap nasida antong songon tuak, marsibar i antong songon ampara. Ima tutu. Asa tarsaur nasida tu joloan ni ari on. Satahi antong saoloan. Di las ni roha ni pahompunami apala pason. Dapot di hamu sorok ni ompunta na parjolo i. Asa arti ni mula ni ari, sipasahat do mula ni bulan. Tubu di hamu anak na pistar jala na malo mansari, dohot boru na boi pangolaian. Asa bintang na rumiris, tombung na sumorop, anak pe antong di hamu riris, boru pe antong. Ima tutu. Asa bidang di na tao Toba, dileangi dolok nang rura, laos hatubuan di dengke porapora. Horas ma be pahompunami na tinggal di bona pasogit, horas na tinggal di tano parserahan. Ima tutu. Asi roha ni Tuhan ditumpai hamu antong laho gabe, diteatea hamu laho mamora. Ima tutu. Asa dipatik hujur ma di topi ni tapian. Marang tu dia pe antong pahompunami mangalangka sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sahat solu sahat tu dia. Sahat hata na uli hata na denggan do pasahat hami saluhutna sian tulangmuna. Sahat ma hamu antong jumalo. Ima tutu tulang. Iba hita angka tulang, sada ma gocit-gocit atau mauliate. Asa naeng pande nami, naeng manortor hami sude na satulang dison. Pande hami gondang mula-mula, marmula di na uli marmula na denggan. Baen gondang somba tu Amanta Martua Debata, gondang somba tu juara na torop, gondang somba tu amanta raja. Laos padomu tu gondang simanemane, laos padomu ma tu gondang ni silak-ilak i. Asa denggan di na tau liat parhutaan, ulian tong tano sai parhaomaan. Naeng mangaliat hami di pogu ni alaman ni ianakhon nami apala di pason. Sai dipada Tuhanta ma saluhutna. Ima tutu. Ia ma panggabean liat parhorasan, baen pande nami. Mangaliat di tempat ma hamu tulang. Hami ma ro, raja i. Iya, kurang kita. Tulangmuna, marsilas roha. Ima tutu. Dibaen hamu marbunga-bunga tangan nami. Ima marhite ringgit sitio suara. Di tamiang nami antong tu Tuhan i, tubu di hamu singkat ni marlope ganda. Sian sinuribenamu antong gabe na niulamuna. Asa bagot inna na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami sian tulangmuna na manjalo lam tu gabena di hamu. Ima tutu. Marhite i ndang ro ma hami manabana be hamu. Gabe. Las ma rohamuna, tung songon dia pe na hupasahat hami hata ni natuatua na mandok. Asa otik inna sibuat ni tondi, godang i antong sibutong-butong. Asa na pe mate nami. Naeng ro ma hami manabana bere nami dison tu pahompu nami, baen damang Jina na hombar tusi. Baen parmusik nami. Masianjuan ma hita raja nami. Hariara ma ninna bonana, hariara ma kuntuna. Gabe ma pinaramana, boli bulung ma dohot pamuruonna. Asa dapot na marhalto ma di angkatan di robean. Horas ma hamuna raja ni hula nami na manjalo. Tu gabena ma hami raja nami pamuruonmuna na mangalean. Sahat solu sahat tu bontean nunga sahat manjalo pasupasu parbagason ni anakhonta i. Jala nunga hupasahat hami dison tudutudu sipanganon. Leleng ma hita mangolu sahat ma tu panggabean sahat tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma hata nami raja nami, tajalang ma raja i hulahulanta. Mauliate, jalang hamu. Jadi di hita parboru, boan hamu so. Mauliate ma. Ro ma hita sian i tuson. Gabe kawan pe. Tuson ma hita. Sabar. Tu hamuna na mangkobashi on, hamu marsangabi hami. Hurang do be nangkin tu gabe. Dari mana? Toho ma ho boru ni raja i, burju do ho marnatua-tua i. Ai tung so sala, ai tung so sala mamillit ho na laho parsondukku. Tung so hea martangan pudi ho, tung so hea dapailahon ho. Ala ni burjumi, ala ni burjumi, mansai sonang roha ni dainang i. Boi parbagaon ho mula ulaon i, boi parbagaon ho tu paradaton i. Ala ni lagumi, ala ni basami, didok ma ho inang parumaen na burju. Sai sahat ma na di rohanta i, sai sahat ma sude sangkapta i. Asa singkop sude, asa singkop sude, boi taruli parsaripeon i. Tung so hea martangan so hea nda pailahon ho. Alani burjumi, alani burjumi, mansai sonang roha ni dainang i. beberapa orang, dikarenakan memang sekarang mayoritas naposo bulung kita itu anak-anak SMP gitu. Jadi sama yang udah kerja. Jadi beberapa teman ada yang bekerja, ada yang juga masih sekolah, jadi ada yang pada berliburan gitu ya. Jadi kamilah mewakili dari Naposo Bulung HKI Simpang Empat, selaku abang juga pernah jadi ketua Naposo Bulung HKI Simpang Empat, mengucapkan selamat berbahagia untuk kakak dan abang. Diberkati rumah tangga yang baru di dalam Tuhan Yesus Kristus sampai kakek nenek nantinya. Mungkin itu aja yang boleh kami sampaikan. Iya. Musik, masih pasang, masih pasang. Baik, kamu apa musik namanya, Sar? Oh, iya. Iya, macam. Amang parboru nami, dilehon kesempatan tu naposo bulung. Iya, gabe, gabe. Jadi, parjolo sahali, amang hata, parjolo ma hita mandok tu Tuhanta Debata, mandok palangi do tano on, ui sahat sadari on, baga ulaon on. Jadi, dison do hami dari naposo Batang Ganjang, so badia pe hami na ro, marpauati ma rohamuna. Alana on dope na masa saonari. Jadi dison do hami buat saotik hira tumpak ma dohonon ate. Yo, boi ma on baenonmuna tu joloan ari, asa boi pakeonmuna tu laho markeluarga. Jadi, laho pasahathon on langsung ma siluan ate. Langsung ma hira na paduahon. Gabe, gabe, gabe. Haposan ma goarna ate. Jadi, dia mau permisi kami. Baen damang ma jo, na hinsa-hinsa i ma jo baen. Bebas reggae ma baen.